Nikhat nia Kangpokpi lang boi ninga bus ong hi va hung lut na peace ground chan koiman hol jong in ati ngam lou. Aya bus hung lut ta khu kiti chu hung lhun a chu. Ana koiman ga kihal ngam deh lou, petrol kichap khom ma, amai ho ga kisukeh ngam deh lou hin. Hitabang khat chu hi ven eiho hi. Ti sei da ham. Apet ta teng le koima cha hin. Kei kipat masa ngai ti, kipat masa nge, ken pan nge ti hi, akium be apon lamkai jong mipi jong ti. Lunghan nan. Hello, muntina um, ka nam mite ho jouse, nabonchauvin, jan pha. Masapen in, hitabanga, Pathen in damna eipeh uva, Tony Sangboi channel, lunglut tah a, khatvei nivei hijongle, na ve jing ho jouse chung jong kipa thu kahin sei kit in, kei jong, phat sotpi tah a pat a hi YouTube hi masang ngaina a chu update latest news ti ho kahin bol be tapon. Tujan a pat in athah beh in kahung kipan kit in kham kham in, lunglut tah a ka channel hi, isei doh kham kham uva, eina ngaipeh, eina vetchai peh dingin ikitem uve. Imu soh kei jiuvin hapta khat ache tan, eiho ichennau, Kuki chate, Kuki Zo chate umna sung jouse hi masang ngainan hung boi cheh cheh kit tan, tukum a dinga hi tu hapta sung chu iboinau le ikanau nikho khat chu ahi kit tan, vangset umtah in isopi pauvin jong a, gam le nam ngailutna jal in a-op phakna don. Lainat aum lheh jengin, imu soh kei ima ibol thei pouvin na. Amasapen a pachat dia lom ho chu, Kangpokpi lang nute ho ahin, chule abana Lamka langa nute ho, chule Moreh lang, Kuki Zo chate chenna jouse nupi ho ti jeng taute, tuchung sepai hon eibolna ho chu. Lungnat lhaset aum behseh jengin hitabanga. Kilom lou tah a, state government jong hitalou, center government tua hi ichung uva hi, nasatah a pan ala u kiti le kisei khel ding ahin. Eiho than dinga pan ala jou ahitan. Hiche hi phatecha igel toh chena, lunggel neitah in kho iman le thaset aum lheh jeng tan. Igal u jong hi state seh seh hitalou, ichen khompiu, eisan te le le hitalou a. Kol le vai, kol nahsa hon jong hiti ahi, kol jangsa hon jong hiti ahi. Imacha ikoi lou toh akilou lheh jeng tan. Chuna bana jan hi dunga Delhi a student lamkai ho toh Amit Shah kimuto nauva. Tiham, Governor pan, Amit Shah in gamtin agasei ho jouse jong chu ija soh kei jiuvin na. Bit abei deh jengin tua, Kuki chate ho dinga hin. Hiti chun, gari chu iti sei da ham, khuti lom lom a strict tah a bon na kibol talou vangin, KPI langa mipi jat ham khat, nam ngailu apuna ho chun, lampi a nilhum kei in hinkho amang uvin, hiti chun, bus, MSTC bus ahung ngai ngai le, hal kit jeng dinga ho ready sa um ahin na. Nupi naolhang, gollhang upa, hitia chu, mo langa khentum umlou a, Kangpokpi district ngai sopi ho khun. Nilhum kei a nga jeng un thu kijah dan a. Aha pan lheh jeng uvin. Hiti chun, Meitei ho dinga ti da ham, government a dinga ti da ham, vangphat um ten a bus u chu sol ngam tapouvin. Ahinla adang ho chu ban kiladoh tabang type thima um ta jeh a chu action vang chu, mipi ho chun, chule vah le ho, National Highway jui ho chunga chun imacha ala tapouvin, ipi jongle eiho hi lamkai jate, haosa thu jate, kiloikhomna chom choma lamkai ho thu thumang te ihiuvin. Abangin seile, eiho lamkai thumang lou ihiuve. Imacha ihilou diu iti vang uva. Mipi hin, ipi ti power kinei hen nang kisen le hen nang i-op phang kido le hen nang le. Ichunga lamkai khan nei pho le, kithip chat jeng ahin na Kuki chate um chet. Chuna banin, ni thum ni li masanga isopi pau. Nampi a dinga thipa Gogo jong ha, Gogo Singsit ha. Phaten ga gel leu chun nacha nanao hitale, ipi tin a um dem, ipi nasei dem na. Lungset aum lheh jengin. Adinmun jouse jong ihe soh kei jiuvin hitia chu. Nampi a dinga thi kicha lou a pan la hin amang chini khu a chu. Chol tah a hitia chu. Police ho sepai ho toh kinoto jou uva. Meichang op phanga kipoh kit ahi. Tabang khat chu ahitan, athi lou ding ithi thi jeng u ahitan, ivangset dan ahi. Amasapen in, ipi hijongle Pathen in adam chengse na, kihouto thei, kihouto jing thei a ikoi u hi aloupi behseh jengin. Hiche nikho a Kangpokpi lang thilsoh chu ve leu chun. Iti le Lamka lang hon, amaho timing a chu bus in anga pan lou ham ti pa, mipin apuna lheh jengin. Abangin seileu hen eiho, hiche laiya Songpi Lamka, Kuki Zo chate umna lamkai ho imitmo sah diu ahin. Amaho jong ngoh thei ahipoi, mipi ho kidem pou hitin. Ache chu achesa ahitan, imacha sei sei da tau tin, isei sei u le. Nuijat um cheh cheh ding, KPI lang hon einoise diu, eihon amaho inoise kha lou diu ahi. Hijeh chun eimi cheh ahiuvin, ikingailut nauva, isuhkhel nau chu next step ma dinga, aphat joh na ding ahipou le, phatea kitilkhouna inei jing diu ahi. Lungneo pou hitin, adeh a Lamka khopi hi ve leu chun, Kuki Zo chate tamna mong mong ahi tan lai a, koi nam, koi nam ta chikim kichen khom jeng ahin. I kilungto ja ja u ahi, khatvei teng kisat li deh deh jong lau ahin. Eiho, mi phate ihiuvin, mi seingai te, haosa thunung te, i chunga lamkai ja te ihiuvin. Thengpen a min, eiho, a seingai lou te, aduda te kiti jong le. Mi 100 lang ana kipang khom, i lamkai khat, thi tau ngo lamkai kimna chu ahin tia le, ima kisei ngam deh lou, hitabang khat chu hin i hin dan. Hia chu lamkai, lamkai, lamkai ngen ngen ihi jong te mi jouse hi. Hinge sopite ho olmo pou hitin, tuni jong chun, nute ho ha phat dan dan hi ve leu chun. Genthei tah jingkah a pat a thu kisei dungjuia amaho hin. Pasal ho koma chu boite ho, sopite ho. Keihon ngah phot ving katin ahung boi kha le nahon nei guard, nei panpi deu hi ti pa chu hin na. Escort len lama khu, kaprang khel lama ho. Jingkah matah a pat a nilhum kei a ngah pan ahi tan jan hi dung ho a pat a chu. Bus chu hung kit ngai ngai le. Bang a gu jong kimu jou lou ding hi na thengpen a. Nasatah a hita chu lunggel nei tah a, khonung lim khat ihi tauvin i bon uva. Nikhat nia Kangpokpi lang boi ninga bus ong hi uva hung lutna peace ground chan koiman hol jong in ati ngam lou. Aia bus hung lut ta khu kiti hi chu hung lhun a chu. Ala koiman ka kihal ngam deh lou, petrol kichap khom ma, amai ho ka kisukeh ngam deh lou hin. Hitabang khat chu ihiuvin eiho hi. Iti sei da ham. Apet tah teng le koima cha hin. Kei kipat masang a ti, kipat masang e, kin pan inge ti hi, akium be apon, lamkai jong, mipi jong ti. Lunghan nan sang pou tin, tun lha ha, alou thei lou a, KPI langa i sopi ho. Namu deu hin video hung viral ho, athipa, akisukha pa ahin, mipi ka le mau ogin ahin, sipai ho toh akibo to dan ho na. Adih chat ahi tan hi chu khu tabang thim khu hung ngai ding ahi tan, meithal i kap lou teng jong le hitia khu government toh kibo to a, kimaito a, kisuhto jeng hi, gam tum mun a hung bailam jo dam ti ahi tan na, angol ho, keiho loi tabang ho het ding a. Veleu chun, tua state government jong hita lou chu, central government ei tham hita chu. Vangphatpi ti dam jan hi dunga chu Pathen pa lung-oi lou jong hin tin. Agari u chu lhu u ti la ga lhu a hitia chu mi thum mi li mi nga langin kolna kui sau ho chun hinkho na chan u ahi tan. Hichong chu i kipaopiu jong ahi dih pon na. Thil hi um ahi. Sipai ho chun veleu chun nute ho as angal peng ho, angong ho, ajeh ma chu na. Chip la lai lha jong hi chu. Tear gas a um a dong i um hi chu i hansan dan u chu. Akhut phang a sipai gari khen keh la lang i um hi chu. Chena chu i hansan na vang chu thengpen a kasei. Chu hi hansan na dih tah chu. Pathen in umpi jing uhen lang KPI district a cheng Kuki chate nute ho nahiuvin nungah gollhang khangdong chule upa nao lhang ho jouse jong kaja nau sangpen kahin bol uvin na. Nangho mai mai nahi pouva live la jong 1000 vei live kibol thei la kanop jeng ahi. Lamka lang te jong ha lang khat na, KPI lang hon sei leu chun, nei nuisat mai thei jo hi ka um chen ahi. Lang ha kilungset mo kahi pouvin, mi katam behseh jeh uva hi. Koi hi masa a, koi hi nukha ding ham ti pa hi. Ka kisoh to to na ka la uva, MST bus chu na lhung kha a nom deu a. Moirang lang na kijot man kit dan ahi. Lungnat um lheh jengin tu kah la hi i sopiu Kol langa ho jong hi phatechan taonan geldoh jing u hitin, akoi akoi na Chin Kuki Mizo chate ho jouse hi pai thei khen thei akium poi. Mizoram i che jongleu Mizo ten eilungset uvin, amaho hung jongle eihon ilungset diu. Burma langa kona i sopiu Chin ho Kuki ho hung jongle eihon i welcome diu. Tiang chule chu chu eiho thisan khat ihiuve tin chu vetsahna ahin. Ima kho diu vang sei thei ahipoi na. Tua PR lha ahin na, lha masa a pat na chu. PR a um, PR a lha a jou a ihinkho man hanga avel vet leu chun ipi ibol doh uvem. Eiho hin ima bol doh inei lou u. Abeh a lama sipai ho khut gu ineh u. Chu i hoiya kona ipi ti hung kipan a, thinglhang langa Kuki haosa ho. Pom lah lah sipai hon eijep thei u ham. Punat um lheh jengin na. Alou thei lou ahi, PR chu ingoh phot diu ahi. Veleu chun, nikhat nia Henglep langa sipai hon, government sipai hon, Central Force hon ti taute, army hon. Kilom lou tah a. Tehse innocent ho, haosa upa ho, ago louva ajep ho bang chu lainat um dan dan chu. Tu khang gei 2025 gei a jong army khun a ithoh theina lai u hin na, igamsung le le a jong. Hichu vang Pathen kiveng u hitin, eiho le eiho kilungset u hitin, eiho le eiho kipan ho u hitin. Ga veleu chun, meithal jong jat ham khat a imat peh tauvin, ikivenna diuva ikisem ho jouse jong akilah tauvin. Tua khatvei dinga chu athim a ihi tauvin. Duty bol lang koima thanom um behseh talou ahi. Abangin asei kit leu aching deu hon. PR hi second pa hung nasat ahi, tua PR pa imacha hilou ahi, na veuvin ahi kiti kit ahi. PR tahtah pa chu ipi hung hi dam ati la. Na in maiya ti sei da ham. Na kot dinga na hon ngam lou ding ahitai, PR tahtah pa ahung hi teng atiu ahin. Chong atiat um hiu hu jengin, ipi jong ati jat lou ding. Gam tum mong e, SAUT mong e iti ahilou vang toh theng pana kasei hi center sepai toh ikidou diu ahitai. Isopiu Kol langa Burma ho banga ti hi keima lunggel a kona kahin sei ahin, nahon jong nadei diu katahsan. Hiche laiya ichan khompi ho, phaigam mi, hiche Meitei Havai du ho, chuna esan ho, imacha ahipoi ti phot u hite, Pathen ma da hen lang, imacha ahipouvin, tua gam tum hi dei tahtah u le Center Force ho toh ikikap to lou le upai umlou ahitai ti pa hangsan tah kahin sei nom ahi. Akam um man a mo sei sei ti hih uvin nang o, Pathen gel leu chun. Kana lou hina kum 2 lang ikap ma ahitan. Inei gou jouse meithal eitol mang peh un chu tu chung PR sunga nalung u nalou u. Hia chu lamkai, lamkai lou thu umlou ahi. Pathen lamkai hon gel u hitin UTSA vang chu hon ikinep ma hi theng pana mihem 72% hin Kuki chate hin tua SAUT separate administration imu diu pa ikinep piu ahin. Abang bangin imu hitai jong iti kit nauvin. Ahivanga hahsat nalai ding hi center toh hung kidou lou le. UT Territory Council mu masa ho dong leu hen, ai, ipi titi nakibol chah diu vem na. Theng pana kasei hi isopi ho, Kol lang, Kol gam a um ho, hinkho man tabanga ho hinkho iman teng leu bou. Territory Council kahepoi, SA kahepoi, ipi ipi ham chu hung nam pan te hi. Tua ilei til uva inmun sunga kei jong naho jong WhatsApp ma hangsan ngen ahi nalai jiuvin na, sopite ho kasei khel in ngaidam uvin nang. Pathen koma tao jing u hitin, inampiu hi number one akilungto teitei ngai jengin ima jouse imu theina diuva ha. Jiribam langa ho jong nikhat ni chu keiho khola jong drone po hung lha uva gamsunga samsau ho hoiya kisel am, volunteer ho hoiya um am tia test ahung vetna dan ahin. Tia chu nei kham kham Jiri lang phaitol langa kartus ijakai hong pumpi hong achom theng gam ahitan. Hijongle guhcha khet nen kipa um thotho in eiveng diu um jingin na. Seilouva het ahin hiche chu. Panin pang u hitin, tukah lah hi thu le la hi ahoi jeng talou jeh a hi imacha lunggel jeng um talou, mihem jong ani nia YouTuber dim jing. Kipapi um lheh jeng un, ikhangtou lheh jeng un media langa na. Thu le la hi nom hon jong kihe chet chet jeng hita chu. Keiya kona nahet un, naho a kona kahet. Hiti khat chu ahin, Pathen in ijakai hung gong toh toh intin, sahlang lhanglang ti um talou hen, tulai tah Lamka hi Kuki Zo chate hi ikitoh lai tah u hen, thanop um lheh jengin, bon hong kilungto tah ibol khom thei uvin, sikul hong thakhat chan a ikhah khom thei uvin na. Seikhel seival mal kingaidam u hitin, Kuki Zo chate, Lamka khopi songpi a um jouse Pathen in eiching jing u hen lang, gam tum zalen gam imu kah seuvin. Thi go pou hitin na, ahivangin thi ding kicha pou hita o. Kasei khel mal nei ngaidam uvin lang, tun lha a keima thusei hichan chu ta ho. Aban ban a thu le la ihet kham kham u ina nga jing diu hi o. Lungset tah in subscribe bol nailou hon ka channel subscribe ga me uvo. Kasei khel a ngaidam um nom bol e.